Pamiarsa, utsaha nambakin panglalah klaster budaya ngenénin indik wantuan rapid test antigen gratis pacang kalanturang malih. Ring masan pandemi COVID-19 kaaptiang, parikrama budaya sida mamargi becik tur nénten nangiang klaster anyar ring Pulau Déwata. Ring Bali yadiastun kantun ring tengahing pandemi, parikrama budaya utamannyané ritatkala ngamargiang upacara agama kantun mamargi santukan nénten sida kandegang. Punika mawinan Pemerintah Provinsi Bali mapangapti ring sajeroning pamargin budaya, mangda kalaksanayang rapid test antigen gratis miwah sterilisasi area. Pamargin puniki dahat kabuatang antuk nambakin saha megat panglalah pandemi COVID-19 ring Bali. Sangkaning ring Pulau Déwata, pamargin upacara agama ketah nyarengin akéh angga. Semangat rasa sagilik saguluk krama Bali tan sida kararang yadiastun ring masan pandemi. Nanging krama mangda setata éling tur tegep nganutin pamargin protokol kesehatan COVID-19 tur kaselehin olih Satgas COVID-19 TNI Polri miwah pecalang. Sadurung ngawitin parikrama tradisi budaya kalaksanayang rapid test antigen miwah sterilisasi area, nyiagayang genah ngwajikin tangan, hand sanitizer, kapatutang nganggén masker miwah nyaga jarak. Gubernur Bali Wayan Koster tatkala ngrauhin upacara pamlaspasan Balai Banjar Kedaton Kesiman Dente maosang, sajeroning pamargin upacara kaagamaan utamannyané sané karauhin dané, Pemprov Bali pacang ngicénin wantuan rapid test antigen gratis majeng prawartaka wiadin pamilet upacara kaagamaan inucap. Ini bantuan Pak Gubernur soal antigen sangat becik untuk mencegah klaster budaya niki. Ya. Apakah akan dilanjutkan ke krama tiosan niki, Pak Gub? Iya, terutama acara-acara yang akan saya hadiri, supaya sama-sama jalan. Betul. Jadi keinginan masyarakat berjalan karena melibatkan cukup banyak orang, tapi supaya aman, saya fasilitasi dengan bantuan rapid antigen. Antigen, ya. Terima kasih. Gubernur Koster taler ngicénin apresiasi antuk semangat krama Banjar Kedaton Kesiman yadiastun ring tengahing pandemi, nanging kantun tegep ngamargiang prokes COVID-19. Artaya, Bali TV.